we should now be up. Timer is at 5, 6, 7 as usual. That's good. And well, I guess as is usual, hello, welcome. Welcome. Today we're playing, well, now we're playing Trails, not even today because we just streamed Gungeon, but that's whatever. Let me launch the game by doing this. Oh. I guess that's how the Steam leak happens. I'll have to edit that out again in post. Oh, well, whatever. Quick recap for the notes. For the notes, what did happen? What did we do? Right, last stream we started from the Manoria village. We did some stuff there. We were supposed to get lunch, and we did get lunch. Then we ate the lunch at the windmill platform near the cliff. At the cliff, actually. Then as we were going... Actually, to begin with, we went to the inn, White Magnolia. There we got some lunch. Estelle got smoked ham sandwiches, and Joshua got some seafood. I can't pronounce the actual food. Also, let's just load in. Let's just load in. Then as we were getting ready to continue and exiting the windmill platform, we bumped into a kid that the girl that we bumped into when we were exiting from the inn was searching for. And that Brad stole Estelle's bracer emblem. So we hunted him down. He was apparently an orphan. Yeah. Then we found him at the orphanage, which is just off to the east on the Gull seaside way. Then we found out his name. His name is Clem. Then while Joshua was talking to the other kids at the orphanage, Estelle was chasing him down. Then when she caught him, the bird attacked us. Then the purple-haired girl that we initially bumped into seems to be the comrade of that bird, if you will. Then we learn her name as well. Her name is Chloe. Then the orphanage matron, Teresa, baited Clem into fessing up that he actually stole the bracer emblem. Then we get some orphanage. Then we eat pie at the orphanage. Get some more dialogue in between the characters. Then when we exited to the road, Clem apologized to Chloe for lying and reluctantly apologized to Estelle as well.
else? Nothing much in terms of important stuff, apart from the fact that Zach at the windmill in Manoria village said that there are rumors of civil unrest in Ruan, which probably is good to know. Then mid-battle we saw Chloe use arts randomly, which is not something that the general NPC uses. And then on the way to Ruan in the second part of GSW, the Goal Seaside Way, we found a cave type location and someone was screaming for help. We helped him. His name seems to be Jimmy. He was acting very suspicious, but we just let him go because no real evidence. Then we walked along the edge of the shore and found some daggers and a torn sea chart, possibly dating back to the Orbal Revolution. So that is interesting. I don't think I've seen that ever. Then on the way to Ruan, we also exterminated a monster request. And then we checked the Sideways Road, the Vista Forest Road, and arrived at the Janus Royal Academy. Seems like the classes aren't currently in session, so Chloe can't show us around. Then we went back to the GSW. Finally arrived at Ruan. Checked the weapon shop where we found another Janus student who knows Chloe. The said student said that Chloe still hasn't decided on something. And the student's name is Nikita. Then we geared up and left. Then we approached the park area with the statue/monument type of thing outdoors. Got a cutscene giving us more insight about the general lore, history, if you will, where we get information about Rubin River, where Imperial Navy ships were defeated during the war. Power to the city was knocked out at the time, so the drawbridge was locked in the race position, and Liberal handled the situation by detonating old and decommissioned ships from upriver. What else? We found outdoors, we also found Ruvi and Adget, who were Sky Bandit hostages. Then we found Hat in the casino, which is the guy that we escorted from Bose before. Seems like his meeting went well. Then at the time we could not explore the sound block. But then we entered the guild. We found out that the receptionist is missing. A fellow bracer talked to us. Her name is Kana. According to her, the receptionist John is currently in a meeting with a guest on the second floor. And seems like we can't change branches until John's free, so we're hanging out around the city with Chloe, since Chloe offered to join us. Rather, Estelle wanted Chloe to join us, I think. Then we actually went to the sound block.
Seems like the bridge was built over 40 years ago, and it wasn't possible to build the bridge earlier uh, because the omens were required. The drawbridge is also raised 3 times per day. Then we check the mayor's residence, where it seems that the mayor is out at the moment. Then we entered the warehouse district, where cargo from foreign countries is kept for safekeeping. Then we found a suspicious guy named Picaro standing guard in front of one of the warehouses, and he was acting suspicious. Then we were about to leave, but some of the warehouse people stopped us. They seemed to be jealous of Joshua hanging out with Chloe and Estelle. Then some other guy arrived, and after that guy, Mayor himself arrived. The guy who arrived first seems to be Gilbert, and he is Mayor's private secretary, according to Chloe. Then once the warehouse guys find out that we are bracers, they run away. Then according to the mayor, Ruan has had some hard times recently, and apparently John is going to explain the specifics. Then we also get Chloe's full name, Chloe Rins. She is a second-year student at Genis, and seems like the dean of the academy, Dean Collins, is Mayor's friend. It also, apparently Gilbert also graduated from the academy. Mayor seems like a decent guy at that, just a general evaluation. Then we double check the mayor's residence since he has returned. And according to the maid Dominique, Gilbert seems like a person that would cave in to unsavory folk. Then in the center of the main lobby area in the mayor's residence, we seem to have an opal relic of sorts, dating from the Opal Revolution as well. And we also learn the warehouse gang's name, which is Ravens. Then we returned to the guild, where John is done with the guest. Given the timing, it probably is Dalmore, was Dalmore. John seems to also know Chloe, and the branch in general seems to have been waiting for us to arrive. Then we changed the branch assignments. Then we learned that someone of royal blood is arriving to Ruan soon. And since we have the extra info from the Liberal News article, it's probably the Queen's nephew. Because of that, seems like the most of the guild staff was requisitioned to help with security. And we also learned that the Ravens have been calmer until just recently, which might be a coincidence, but I don't think so, given that we walk into incidents every time. Then we get a room in the hotel. And seems like there was a cancellation in the hotel. Seems like there was a cancellation for the top floor room, the penthouse.
Then Chloe went back to the campus. Then after we explore the penthouse room a bit, apparently someone appears in the room, and that someone is the Queen's nephew, Duke Dunan, and his butler Philip. Initially, Estelle and Joshua don't even believe that he's the Queen's nephew, but the Philip Philip is adamant that it's the truth, and they believe him. Seems like Dunan wants us to get out of the room, and Philip convinces us to leave. The issue is that the hotel doesn't seem to have any more rooms available. Then Niall appears, and he offers us to borrow his room since he has extra beds available. And that's basically him saying thank you for the Sky Bandit scoop. Seems like Richard is going to get a medal from the Queen, and Niall is getting an exclusive interview with Richard. It also seems that Niall managed to get rid of Dorothy, since she was supposed to be a trainee of sorts. Then according to Niall, Dunan is a real hedonist, and he even drives the Queen crazy. Then Niall seems to be chasing another big scoop. And then we cut to the, evening stuff, where Niall drank too much at the casino bar, and Estelle with Joshua had to drag him back to the hotel. And then we cut into the night cutscene at the orphanage, where someone sets fire to the orphanage, and as Matron tried to evacuate with the kids, some supports came down just in front of them, and the cutscene ended. What kind of a demon decided to actually set fire to the orphanage? Like, why? Then Ruan, in the next morning, Niall seems like he's having a very strong hangover. It also seems like that Niall is staying in Ruan for a while. Then we checked the penthouse room, where Dunan and Philip are nowhere to be found. What else? Some miscellaneous trivia across everything, since I interacted with everything. Then we find out some general lore. Apparently the mayor has plans for tourist expansion, and seems like some people do not like the mayor. Then we also find Niall outdoors in the sound block, where he seems to be planning to start his investigation by walking to the crime scene, wherever that is. Then we do the warehouse key request, where we found the warehouse key in the water in the sound block and fish it out. Then we talked to John in the guild to progress. The guild gets a call from White Magnolia and Manoria Village, and we get instructions to investigate the orphanage situation. But we are not doing that yet.
Then we went to the Ruan Causeway and explored the Sephiroth Tower. Then we also checked out the Air Letten checkpoint, where it seems like there was a messenger from Lyston Fortress a while back. Then indoors, Warrant Officer Keynes says that Cromwell, whoever that is talking to Sarge about something, and Keynes says that Cromwell never brings back good news. Then we deal with the monster request, which was near the Sephiroth Tower, near the entrance of the Sephiroth Tower, where we also found the gun prototype from the other request. We delivered the gun prototype to Carl at the weapon shop, and he says that he came here from Zeiss to do market research into orbital-powered firearms, and that's basically it. Then we saved on the way to the orphanage situation. And then off stream, I spent about, well, I logged it. After around 390 encounters in Sephiroth Tower, Estelle and Joshua are now at level 24. Where we unlocked a new craft for Estelle, an upgrade for Estelle's S-craft, and we also got an AoE S-craft for Joshua. Then we also grinded some bombs on crits and got a T-anklet, which prevents freeze and petrify, which is pretty useful. And I basically was spamming White Gehenna to do the encounters. Time-wise, this is mental, because according to the playtime, it was 10 hours that I spent. So yeah, now we are 6 levels higher, and hopefully that is going to be enough to handle whatever the hell is happening. If I didn't stream today or tomorrow, because I'm streaming Trails tomorrow as well, I would probably end up grinding to like level 30 something at this pace, and that could be an issue for my sanity. Okay, so we can't do anything about the Genes yet. That's fine. Oh. These things are going to take ages to kill me. These things are sincerely going to take ages. Okay, that's fine. Oh, I also have an ungodly amount of Sepet because of the grind. So if we have new NPCs, then we can unlock
not NPCs, new playable characters, then we can unlock their slots pretty quickly. Anything here? Nope. Hmm. そっちは孤児院に行くには Okay, so we can't go to the Magnolia village. We have to explore the orphanage. Hmm. ひどい。 Arrived at the orphanage. It is completely burned down. 完全に焼け落ちてるね。あれ、あんたたち。ひょっとして君たち遊撃士協会から来たのかい？ Zach and Solomon from Manoria seem to be helping. 皆さんはマノリアの方ですね。ああ、瓦礫の片付けをしてるんだ。They came to pick up the rubble. 昨日の夜中に火事が起きて慌てて消火に来たんだけど。Oh. They were there last night trying to fight the fire. まあご覧の通り、ほぼ建物は焼け落ちちまった。それで院長先生と子供たちは？大丈夫。みんな無事だよ。Okay, good. Matron and the kids are fine. 今、マノリアの宿屋で休んでもらってる最中なんだ。They're currently sleeping at White Magnolia. これだけの火事だったのに、全員大した怪我はないそうだぜ。According to Solomon, given the size of the fire, it's a miracle that no one was hurt. よかった。不幸中の幸いだね。俺たちはもう少し後片付けをするつもりだけど、あんたらはどうするんだい？早速宿屋に行ってあの子たちのお見舞いに。悪いけどそれは後回し。この現場ざっと見ただけでも妙なことが多すぎる。そしてそういう手がかりは時間が経つと失われてしまうんだ。Joshua, according to Joshua, we need to investigate the clues before they go cold. 君の気持ちもわかるけど、今は現場検証の方を優先しよう。わかった。私たち遊撃士だもんね。何があったのか突き止めないと。早速敷地内を調べてみよう。話はまとまったみたいだね。それじゃよろしく頼んだぜ。Okay, I don't even need to actually interact with things for now. Let's see. It is clear that the fire was more active from this end.
Like, it's clear. It's more burnt from here. Investigation. Hmm. Everything seems to be scattered around chaotically. Even the herbs have been uprooted. Are? どうしたの？気のせいかもしれないけど、蝶つがいの部分が変な風に引きちぎられてない？ Huh. Door's hinge has been torn off. 確かに。まるで火がつく前に破壊されたような感じだね。According to Joshua, it seems like it happened before the fire started. Huh. Barrels with food have been burned as well. What I gather from the current clues is that it's not just the fact that someone or something wanted to burn the orphanage down, but they also wanted to completely get rid of their survivability, if you will. Because the milk tanks are gone, flowers and herbs have been uprooted. The firewood stove is the firewood for the stove is also scattered around. The food barrels are burnt to a crisp. It's like this was completely and utterly deliberate to completely remove any chances of survival. What? Why? Who? Who would do this? これだけ派手に燃えちまったら一から立て直すしかないな。かなり費用はかかりそうだけど、テレサ先生どうするつもりかね。Expensive. Money is always a motive for evil things. The question is, who would have the motive at this point? According to Zach, everything is burned so badly that the only choice is to rebuild, and it seems to be expensive. Money as a potential motive. Wait, money. No. Let's think backwards. Let's think backwards. If it's going to be expensive, that means that Mayor's tourist expansion plans. I don't want to think about the mayor badly as of right now because there is no evidence.
But given the people saying in Ruan that they don't like the mayor and that the mayor has tourist expansion plans, it seems possible that this could be related. テレサ先生、マノリアの子供にも勉強を教えてくれているんだよな。俺も小さい頃世話になったぜ。こういう時にこそちゃんと恩返ししなくちゃな。いや昨日は本当に驚いたよ。東の空が赤くなっているのがマノリアからでも見えたからな。急いで駆けつけたんだが全焼は食い止められなかったよ。それにしてもどうしてこんなに散らかっているんだ。昨日来た時には暗くてよくわからなかったけどハーブ畑もめちゃくちゃだよ。Yeah, that seems odd. Even for me that seems odd. Oh, the only place that ここ特にひどく崩れちゃってるね。それとなんか変な匂いがしない？ Estelle smells something weird at the wall where it seems to be exceptionally burned. そうだね。これはひょっとしたら。さてと、いろいろなことが見えてきたね。この辺りで一旦整理してみようか。わかったわ。まず出火場所なんだけど、どうやら建物の中じゃなさそうだ。Analysis. The fire doesn't seem to have started in the building. That is correct. We saw that in the cutscene. 屋外の可能性が高いと思う。Most likely started outside. 屋外？こっちだ。ちょうどこの辺りから建物全体に火が回ったんだろう。And the exceptionally burnt spot. あ、石壁が崩れ落ちちゃった場所ね。でもどうしてここが出火場所ってわかるの？地面の焦げ方が他の場所よりも激しいからだよ。It's the point of origin because the fire damage is the worst. 周りと見比べればわかるはずさ。あ、本当だ。建物外部のこの場所から火が広がったという事実。これが何を意味するかわかるかい？それって。Someone set the fire on purpose. 僕もそう思う。この辺りに漂う匂い。これは可燃性の高い油の匂いだ。The weird smell is highly flammable oil, according to Joshua. 多分この辺りにぶちまけてから火をつけたんだろう。そんな。それから建物の敷地が散らかりすぎているのも変だ。消火するのに関係のないハーブ畑までが荒らされている。これも何者かの仕業だと思う。それ本当ですか？ Chloe has appeared. クローゼさん。She overheard us analyzing the situation. 来ていたのか？どうして誰がこんなことを。かけがえのない思い出がいっぱいに詰まったこの場所。Aww. Has had a lot of memories in here. どうしてこんなひどいことができるんですか？クローゼさん。ごめんなさい。取り乱してしまって。私
取り乱すのも無理ないよ。知り合ったばかりの私だってちょっときついから。信じられないよね、こんなことをする人がいるなんて。エステルさん、でも院長先生とあの子たちはみんな無事だったそうだから大丈夫。ありがとう。少しだけ落ち着きました。Estelle comforted Chloe. 朝の授業を受けていたらいきなり学園長がやってきて、孤児院で火事が起きたらしいって教えてくれて、ここに来るまで生きた心地がしませんでした。そっか。院長先生と子供たちはマノリアの宿屋にいるそうだよ。調査も終わったし、僕たちも一緒にお見舞いに付き合わせてくれるかな。はい、そうしていただけると嬉しいです。それじゃあ早速マノリアに行くとしましょう。Chloe is joining us to go to Manoria to check on the orphanage people. 俺は火の始末にはなんでこんなことになったんだろうな。どうだい遊撃士さん。It was deliberate, but I cannot see the motive yet. The game probably is not going to allow me to go back to Ruan, which is fine. Aww. Oh, Credit is fully unaware, bruh. I'll get there. Aww. No one at the windmill. Let's see. Okay. 先生、みんな。 Arrived at the inn. あ、クローゼ姉ちゃん、来てくれたんだ。みんなどこにも怪我はない？大丈夫だよ。パリーも平気。よかった。よく来てくれましたね。エステルさんとヨシアさんも一緒に来てくださったのね。はい、ギルドに連絡があったから。調査に来たついでにお見舞いに寄らせていただきました。そうですか。訪ねてきてくれてありがとう。調査に来たって、あの火事を調べに来たんだろ。何か分かったことあんの？何と言ったらいいのか。ねえみんな、お腹は空いてないかしら。私、朝ごはんを食べてなくて、食堂で何か頼もうと思うの。ついでだから、みんなにも甘いものをご馳走してあげる。本
Chloe baited the kids out of the room to avoid the topic. パリプリン食べたい。でもね。行きましょうクラム。つべこべ言わずに。さあクローゼお姉ちゃん、早く下に行きましょう。そうね。助かっちゃった。 Mary and Clem had an idea what was happening. あの子たちにはあんまり聞かせたくなかったから。そうだね。あのマリーって子は察してくれたみたいだけど。Yeah. いい子に恵まれて、私は本当に幸せ者です。それで調査に来たとおっしゃっていましたね。どうぞ何なりと聞いてください。ご協力感謝します。まず火災現場を調査した結果なんですが、何者かによる放火の可能性が極めて高いことが判明しました。そうですか。やはり。Teresa had suspicions about the fire being deliberate. 火には気をつけていたのでおかしいとは思っていたのですが。そこでお聞きしますけど、犯人に心当たりはありませんか？こういうことをしそうな動機があるという意味ですけど。見当もつきません。ミラにも余裕はありませんし、恨まれる覚えも全く。つまり強盗目的じゃないし、怨恨が理由でもないってわけね。そうなると嫌な話ですけど、愉快犯という可能性もあります。事件の前後に何か変わったことはありませんでしたか？見知らぬ男たちが孤児院の近くをうろついていたとか。そうですね。昼間にエステルさんたちがお見えになってから特に。Seems like Matron has seen someone suspicious hanging around the orphanage after Estelle and Joshua left. あの方は関係ないでしょうし。あの方？火に包まれた建物から私たちが脱出しようとしたとき。 Wait, what? While Matron and the kids were trying to escape the building, 天井の梁が落ちてきて玄関から出られなくなってしまったんです。 the beams fell in and broke and blocked the exit. ですがその時扉を破って助けに来てくれた方がいて、梁をどけて私と子供たちが逃げるのを助けてくださったんです。そんなことがあったんだ。それってマノリアの人なの？それが私たちを助けてから村の者を呼んでくると言ってすぐにいなくなってしまって。Right after he helped, he called the villagers over and left in confusion. マノリアの方々に聞いても誰も心当たりはないそうです。 The other villagers seemed to know nothing about him. 怪しいですね。そんな真夜中に孤児院の近くにいたというのも気になりますし、どういう雰囲気の人でした？象牙色のコートをまとった20代後半くらいの男性です。 According to Matron, it was a man in his late 20s. 見事な銀髪をなさっていました。 Wait, silver hair? That's new. I don't think I saw anyone with silver hair. He also had silver hair. 銀髪？
お若いのに苦労なさったような深い眼差しをしていましたね。He had a troubled look. 悪い方には見えませんでした。But he didn't strike the matron as a bad guy. 普通の人とは思えないけど、人助けをしたのも事実だし、確かに犯人じゃなさそうね。ヨシュア？ Joshua seems to be reacting to this mention of the guy. 何よ、ぼーっとしちゃって。いや、そうだね。案外どこかの遊撃士かもしれないし、その人のことはとりあえず分けて考えた方が良さそうだ。うん。失礼します。あれ、クローゼさん？あの子たちはどうしたの？下でケーキを食べています。Chloe enters. Seems like she got some desserts for the kids. 先生、お客様がいらっしゃいました。Wait, what? Apparently, Matron has a guest. お客様？お邪魔するよ。Oh. It's Dalmor with Gilbert. ダルモア市長。おや？昨日会った遊撃士諸君も一緒だったか。さすがはジャン君。手回しが早くて結構なことだ。さて、お久しぶりだ、テレサ院長。先ほど知らせを聞いて慌てて飛んできたところなのだよ。だがご無事で本当によかった。ありがとうございます、市長。お忙しい中をわざわざ訪ねてくださって恐縮です。いや、これも地方を統括する市長の務めというものだからね。それよりも誰だか知らんが許し難い所業もあったものだ。ジョセフのやつが愛していた建物があんなにも無残に。Seems like someone named Joseph loved the orphanage. 心中お察し申し上げる。いえ、子供たちが助かったのであれば、あの人も許してくれると思います。遺品が燃えてしまったのが唯一の心残りですけれど。テレサ先生。遊撃士諸君、犯人の目処はつきそうかね。調査を始めたばかりですから確かなことは言えませんが、ひょっとしたら愉快犯の可能性もあります。そうか。なんとも嘆かわしいことだな。この美しいルーアンの地にそんな心の醜い者がいるとは。市長、失礼ですが。なんだね。今回の件、もしかして彼らの仕業ではありませんか？待って、彼らって誰のこと？君たちも昨日絡まれただろ？ルーアンの倉庫区画にたむろしているチンピラどもさ。あいつらが。Gilbert thinks it might be the Ravens. 失礼ですが、どうして彼らが怪しいと？昨日もそうだったが、奴ら、いつも市長に盾ついて面倒ばかり起こしているんだ。Okay, sure. 市長に迷惑をかけることを楽しんでいる節すらある。Makes sense, but why would they target something that is outside of the city? だから市長が懇意にしているこちらの院長先生に。I'd say that's far-fetched. ギルバート君。According to Gilbert, the possible motive is that they want to annoy the mayor, and this
The orphanage is a valid target because Matron, Teresa, and the mayor are friends. But mayor interrupted him. はい。憶測でめったなことを口にするのはやめたまえ。Because it's pure speculation. これは重大な犯罪だ。冤罪が許されるものではない。Okay, that's fair. 申し訳ありません。考えが足りませんでした。余計なことを言わずとも、こちらの遊撃士諸君が犯人を見つけてくれるだろう。期待してもいいのだろうね。任せて。全力を尽くさせてもらいます。頼もしい返事だ。ところでテレサ院長、一つ伺いたいことがあるのだが。何でしょうか。孤児院がああなってしまって、これからどうするおつもりかな。再建するにしても時間がかかるし、何よりもミラがかかるだろう。正直困り果てています。当座の蓄えはありますが、立て直す費用などとても。院長先生。やはりそうか。どうだろう。私に一つ提案があるのだが。Dalmor seems to have a proposal to Teresa. 何でしょう。実は王とグランセルに我がダルモア家の別邸があってね。Okay. Wait, in Gransel? Dalmor has a villa in Gransel. たまに利用するだけで、普段は空き家も同然なのだが、しばらくの間子供たちとそこで暮らしてはどうだろう。He offers the children to stay there for a while. もちろんミラを取るなど無粋なことを言うつもりはない。再建のめどがつくまでいくらでも滞在してくれて構わない。ですが、そこまで迷惑をおかけするわけには。どうせ使っていない家だ。気が咎めるのであれば、屋敷の管理をしていただこう。Dalmor is even willing to give control of the grounds of the villa themselves. もちろん謝礼もお出しする。市長、少し考えさせていただけませんか。ありがたい申し出ですけれど、いろいろなことが起こりすぎて少し混乱してしまって。Teresa needs time to process. 無理もない。ゆっくりお休みになるといい。今日のところはこれで失礼する。その気になったらいつでも連絡してほしい。はい、どうもありがとうございます。ギルバート君、行くぞ。はい。驚いちゃった。From what I currently saw, I don't think that Dalmor is the culprit in any fashion. It doesn't make sense. Even if he is supposedly spearheading this tourist expansion, it would not make sense. メイベル市長もそうだったけど、めちゃめちゃ太っ腹な人よね。そうだね。元貴族っていうのもうなずけるな。先生、市長さんの申し出、どうなさるおつもりですか？そうですね。あなたはどう思いますか？常識で考えるのなら受けた方がいいと思います。だけど一度王都に行ってしまったら、いえ、何でもありません。あなたは昔から聞き分けがいい子でしたからね。いいのよ、クローゼ。正直に言ってちょうだい。あのハーブ畑だって世話する人がいなくなるし、それに先生とジョセフおじさんに可愛がってもらった思い出がなくなってしまう気がして。
Chloe doesn't want the orphanage people to leave to Grand Soul because of memories. Makes sense. Fair. ごめんなさい。具にもつかないわがままです。私も同じ気持ちです。あそこは子供たちとあの人の思い出が詰まった場所。でも思い出よりも今を生きることの方が大切なのは言うまでもありません。はい、近いうちに結論を出そうと思います。あなたはどうか学園祭の準備に集中してくださいね。あの子たちも楽しみにしていますから。はい、エステルさん、ヨシアさん、申し訳ありませんが調査の方よろしくお願いします。お任せください。絶対に犯人を捕まえて償いをさせてやりますから。それにしても大変なことになったわね。Outdoors. 犯人探しどこから始めよう。そうだね。とりあえずギルドに戻ってジャンさんに報告した方がいい。捜査方針はそれから決めよう。うん、分かったわ。あれ、どうしたの？ぼーっとしちゃって。ごめんなさい。私もちょっと混乱しているみたいで。そっか。そういえばジョセフさんって院長先生の旦那さんのこと？はい。Apparently Joseph was Matron's husband. 数年前にお亡くなりになりましたけど。He died several years ago. 私も随分可愛がっていただきました。そうなんだ。あれ、ということはクローゼさんも孤児院の出身？いえ、残念ですけど随分昔にある事情でお世話になったことがあるんです。 Apparently he did a great favor. A huge favor to Chloe a long time ago. それで王立学園に入ってルーアンに来たのをきっかけにまた親しくさせていただいて。なるほど。だからいつも遊びに来ていろいろと手伝いをしてたんだね。はい。私の受けたショックなんて先生やあの子たちに比べたら全然大したことはありません。なんとかして元気づけて。クローゼお姉ちゃん！ What happened? マリーちゃん、どうしたの？そんなに慌てて。Mary appears seemingly disturbed by something. クラムのやつがどこかに行っちゃったのよ。Clam's gone. どこかに行ったって、もしかしてマノリアの外に？詳しく話してくれるかな？はい。あのおじさんたちが来てからクラム2階に上がったみたいで、すぐに降りてきて真っ赤な顔して絶対許さないとか言って。Oh. Seems like he overheard the upstairs talk about the situation and possibly misunderstood something. そのまま飛び出してっちゃったんです。絶対に許さない。Then he ran away in rage against someone. それってまさか。レイブンの連中だと思う。Possibly the Ravens. 秘書の人が喋っていたのを聞いてしまったんだろう。大変じゃない。まさか
かあの子連中のところに乗り込むつもりなんじゃ。そんな、こうしてはいられません。私、急いで追いかけないと。僕たちも付き合うよ。急げばルーアンに行くまでになんとか追いつけるかもしれない。クローゼお姉ちゃん。心配しないで。クラム君は必ず連れ戻すから、マリーちゃんは他の子たちの面倒を見てあげてね。お姉ちゃんたちお願いね。それじゃあ急いでルーアンに引き返しましょう。はい。Chasing, going back to Ruan to chase Clem. I guess he's not here.街道にはいなかったね。No sign of him on the roads. まさかもう連中のところに乗り込んでいったんじゃ。とにかく南の総国閣に急ごう。Checking the warehouse and in the south block. Seems like he did get to Ruan first, according to Ruby, who saw a boy running like his life depended on it. しまった、もう昼前か。ダメだ、聞こえていないみたいだ。The bridge is being raised. Clem got through first. もうどうしてこんな時に橋が。30分も待ってられないわよ。そんな、このままじゃあの子が。どうしよう、どうすれば。クローズさん、落ち着いて。忘れたのかい、君が教えてくれたことを。え？橋がなかった頃は何を使って向こう側と行き来していたって？あ、小舟ね。We're gonna use a boat to get across. そうでした。確かホテルの裏手に貸しボートがあるはずです。よっしゃ。ん？なんじゃお前さん。そのボートを貸してくれる？急いで向こう岸まで渡りたいの。残念じゃがこのボートは公爵とやらの予約が入っていてな。
これから水遊びをするそうじゃが。どうかお願いします。小さな男の子が危険な目に遭うかもしれないんです。泣きそうな顔するな。孫娘のことを思い出すじゃろうが。まあいいじゃろう。人助けとあらば仕方あるまい。Seems like Duke Dunan has rented the boat first, but with Chloe's persuasion, we got to use it anyway. とっとと乗っていくがええ。ありがとうございます。おじいさん、サンキュー。公爵とやらには整備しとる最中と言っておく。ボズ、ボートの操縦はわかるか？はい、なんとか。それじゃあ2人とも乗って。ここは総国角の一番南側ね。あ、ジーク。 Arrived at South Block. Zeke arrived too. そう、分かったわ。やっぱりあの子一番奥の倉庫に行ったみたいです。急ごう。連中のたまり場は奥の方だ。了解。はい。Seems like Clem has gone into the deepest warehouse part. とぼけるなよ。お前たちがやったんだろ。 Warehouse indoors. Clem is 絶対に許さないからな。何言ってんだこのガキは。こら、ここはお前みたいなお子ちゃまが来るとこじゃねえぞ。とっとと家に帰って母ちゃんのおっぱいでも飲んでな。That's not what you say to an orphan. そいつはいいや。なんだ？このガキ何ブチ切れてんだ？母ちゃんがいないからってバカにすんなよ。おいらには先生っていう母ちゃんがいるんだからな。その先生の大切な家をよくも Clem is really angry. 黙って聞いてりゃいい気になりやがって。どうやらちっとばかりお仕置きが必要みてえだな。お尻100叩きといきますか？やめてください。お前たちは。クローゼ姉ちゃん。子供相手に遊び半分で暴力を振るうなんて最低です。恥ずかしくないんですか？なんだと？いやお嬢ちゃん、ちょっとばかり可愛いからって舐めた口聞きすぎじゃねえの？いくら遊撃士がいたところでこの数相手に勝てると思うか？クローゼさん、下がってて。僕たちが時間を稼ぐよ。その隙にあの子を助けて。いいえ、私にも戦わせてください。 Chloe's about to fight. 本当は使いたくありませんでしたけど、剣は人を守るために振るうように教わりました。 Seems like she knows how to use a sword if it's to protect others. 今がその時だと思います。護身用のレイピア。She's using a rapier. その子を離してください。さもなくば実力行使させていただきます。か
かっこいい。カレンダーじゃねえだろ。こんな甘っ子にまで舐められてたまるかってんだ。俺たちレイブンの恐ろしさを思い知らせてやるぞ。ウィースOh god, she has a lot of things. Yeesh. Hey, that's actually accurate. God, she has a lot of EP as well, holy. Okay. Well, that is pretty simple. I guess this is what happens when I am over-leveled by God knows what. Like, you can see how much EXP... Oh, oh boy. 7 level difference. This is why I'm not allowed to do things. Yeah, that is not wrong given what I just did. It only took me like 2 white Gehennas and an aerial to take them out. 遊撃士どもはともかくこっちの娘もただものじゃねえ。Executed the gang. I am way too over-leveled. すごいや姉ちゃん。ヒュー、クローゼさんやる。その剣、名のある人に習ったものみたいだね。According to Joshua, Chloe must have learned the art of the sword from someone very skilled. まだまだ未熟です。これ以上の戦いは無意味だと思います。お願いします。どうかその子を離してください。この甘ここまでコケにされて、はいそうですかって渡せるか。The gang does not want to give up. そこまでにしとけや。Oh. 誰だ。新手か。やれやれ。久々に来てみりゃ、俺の声も忘れているとはな。Krosner showed up. Seems like he knows the Ravens. アガットの兄貴。来てたんすか。どうしてあんたがっていうか、こいつらの知り合いなの？レイス。はい。お前ら何やってんだ。女に絡むわ、ガキを殴るわ。ちょっとたるみすぎじゃねえか。うるせえな。チームを抜けたあんたに今さら指図されたか。Seem... Oh boy. なんか言ったか。Oh boy. 兄貴、勘弁してくれ。ガキならほら、解放するからよ。クローゼ姉ちゃん。よかった。もう大丈夫だからね。最初からそうしときゃいいんだよ。まったく乱暴なんだから。第一、どうしてあんたがタイミングよく現れるわけ？ジャンのやつに聞いただけだ。どこぞのひよっこどもが放火事件を捜査してるってな。さてと、おいボス。なんだよ。一人で乗り込んでくるとは
なかなか気合の入ったガキだ。だが少々無茶しすぎたようだな。あんまりおっかさんに心配をかけるんじゃねえぞ。クラム。 Oh. Okay. He punched two of them into sleep mode. Then apparently he got here after talking. Can I type properly to John and figuring out that we are on the arson case? And now Teresa showed up as well. 先生、どうしてここが？ギルドで事情を伺ってそちらの方に案内していただきました。クラム、あなたという子は今度だけは火をつけた犯人を絶対にオイラの手で。クラム、テレサ先生、どうか叱らないであげてください。いいえ、叱っているのではありませんよ。ねえクラム、あなたの気持ちはよくわかります。みんなで一緒に暮らしたかけがえのない家でしたものね。でもね、あなたが犯人に仕返ししても燃えてしまった家は戻らないわ。あなたたちさえ無事なら先生はもうそれだけでいいの。他には何も望まないから、お願いだから、危ないことはしないでちょうだい。She's crying. 先生。こういうのには弱いかも。はい、本当に無事でよかった。たく、これだから女子供ってやつだ。おい小僧、院長先生たちを連れてさっさとここを引き上げろや。どうもこういうのは苦手でな。構いませんけど、アガットさんはどうするんですか？決まってんだろ。このバカどもが犯人かどうか締め上げて確かめてやるんだよ。たっぷりと灸を据えてからな。 Seems like Krosner is going to retrain? No. To discipline the gang. 勘弁してくださいよ。なるほど、そういうことならお邪魔したら悪そうですね。本当にありがとうございました。なんとお礼を言っていいやら。お礼なんかいいですってば。これも仕事のうちですから。それよりいいんですか？マノリアまで送らないで。ええ、大丈夫です。メーベ街道は私の庭ですから。これ以上何かしていただいたら罰が当たってしまいそうです。気にしなくてもいいのに。先生、せめて私だけでも。あなたは学園祭の準備に専念してちょうだい。この子たちだって楽しみにしてるのですから。はい。よかった、間に合ったか。ボートは返してきたよ。あ、サンキュー。North Block Outdoors. Joshua returned the boat. すみません、お一人で行かせてしまって。気にしないで、大した手間じゃなかったし。ヨシアさんも本当にありがとうございます。クローゼ姉ちゃん、それとエステル姉ちゃんとヨシュア兄ちゃん、今日はありがとな。オイラくれてさ。Clem actually thanked us. オイラ本当にバカだったよ。クラム君、弱っちいくせに仕返ししようとしてさ、かえって姉ちゃんたちに助けられちゃって、本当みっともないよな。
そんなこと。みっともなくなんかないさ。大切なものを守るために体を張って立ち向かおうとする、そんなの大人だって簡単にできることじゃないよ。だから僕は君のことがすごくかっこいいと思った。ヨシュア兄ちゃん。だけど犯人を探し出してとっちめるのは僕たちでもできる。君は君にしかできないやり方で先生や他の子たちを守るべきだ。一緒にいたりお手伝いをしたり励まし合ったり支えてあげたりね、クラム。それは君にしかできないことだよ。オイラにしかできないこと。兄ちゃんの言いたいことなんか分かったような気がするよ。どう、やれそうかい？もちのろんだよ。オイラに任せておけって。本当に何から何までありがとう。それでは皆さん、私たちはこれで失礼します。あ、クローゼ姉ちゃん、お芝居楽しみにしてるぜ。頑張っちゃうからみんなで一緒に見に来てね。当たり前だよ。またな。よかった。元気を取り戻してくれて。ヨシュアってばなかなか憎いこと言うじゃん。びっくりしました。あんなに元気になるなんて。ヨシュアさん、本当にありがとうございます。いや、大したことは言ってないよ。大切な人を守るか。とりあえずあの子が無事で本当によかった。クローズさん、協力ありがとう。Joshua acted weird for a second. そんな、お礼を言うのは私の方です。そういえばあの方たちの取り調べはどうなったんでしょうか？あの赤毛男が締め上げてるってあれか。もう終わってるのかな。一旦ギルドに戻ろうか。クローゼさんも来るかい？はい、できれば本当のことが知りたいです。一体誰が放火なんてしたのか。それじゃレッツゴー。 Going to the guild. Also it seems like I can actually equip Chloe now. Oh, she has all slots unlocked. That's good. It's mostly water quartz, probably because, let's see, it is locked. Figured as much. She also has a mind too, holy hell. Wait, what? The fish are really sensitive to something like the government thinking. Oh, that's just funny.
I don't think I can trust whatever that guy is saying, just as an instinct. Weapons shop. Eva. Some colonel apparently did really well in the not really well, was really important in the 100 days war, but everyone suddenly stopped talking about him since the war ended. Huh, that's interesting. I mean, of course it's going to be an attack down when I got the attack up ahead of time. Okay. I mean, I think I've explored basically everything at this point. Yo, ブレイサー諸君。 Found Nile at the casino. 何か事件があったら情報の提供をよろしく頼むぜ。おお、ご苦労さん。Entering the guild. I'll actually take a quick break right now because I'm starting to get hungry. Okay, put this on
And BRB.
Okay, back. どうやら男の子は無事助けられたらしいな。なんとかね。それよりも驚いたわよ。あの赤毛男が来るんだもん。アガットのことか。別件でルーアンに来たところを無理やり頼んだってわけさ。According to John, Krosner is working on a different case in Ruan. なんせ奴はレイブンのリーダーを務めていたからな。He also used to be the leader of Ravens. やっぱりそうでしたか。道理で柄が悪いと思ったのよね。と言っても昔のことだけどね。君たちくらいの年齢でこのルーアンに流れてきてね。Apparently he drifted into town at around the same age as Estelle and Joshua. 荒っぽい連中を引き連れてずいぶん暴れてくれたもんさ。あの頃に比べたら今のメンバーは可愛いもんだな。そんなやつがよく遊撃士になったわね。まあある人と知り合ったのがきっかけでね。それから遊撃士を志して今じゃすっかり若手のホープだ。人間変われば変わるもんだよな。余計なおしゃべりはそのくらいにしておけっての。Speak of the devil, Krosner arrived. あ、帰ってきた。人がいないのをいいことに好き放題言いやがって。相変わらず人を食ったやつだ。褒め言葉として受け取っておくよ。それよりも取り調べは済んだのかい？なあ、一通りな。絶対とは言い切れんが、多分あいつらは白だろう。本当に？According to Krosner, ravens are probably innocent. まさか昔の仲間だからってかばってるんじゃないでしょうね。アホ、見くびるんじゃねえ。昨日の夜船員酒場で飲んだくれてたって証言もある。そして酔った勢いだけじゃあんな周到な放火はできん。Seems like they were dead drunk last night, so they couldn't have done it. そういうことならとりあえず保留にしても良さそう。それに放火までするほどの度胸がある人たちとも思えない。確かに生きがってるだけって感じよね。あいつらには俺が睨みを聞かせておくさ。犯人探しをするついでにな。事件の調査は俺が引き継ぐ。お前らには手を引いてもらう。あんですって？後からやってきたくせに何たわけたこと言ってんの？ Seems like Krosner wants to take over the case. 納得できる説明を聞かせてもらえますか？お前らは市場を挟みすぎなんだよ。遊撃士に限らず情が絡むと判断力は鈍るもんだ。ただの民間人を戦闘に巻き込みやがって。すみません、私。あんたが謝る必要はねえ。こいつらの心構えの問題だ。要はプロ意識が足りねえのさ。なんでそこまで言われなくちゃいけないわけ？なんと言われたって私たちは院長先生と約束してるんだから。おい、じゃあ正遊撃士と準遊撃士が同じ任務内容を希望した場合、規約で優先されるのはどっちだ？やれやれ、分かっててそれを聞くかい？言うまでもなく正遊撃士さ。僕たちもそれなりの戦力にはなると思います。せめて手伝いくらいは。ただの調査に人数は必要ない。話は終わりだ。悪く思うんじゃねえぞ。Seems he forcefully took over the case because guild rules are in favor of senior bracers.
Bruh. Estelle is angry. 何様のつもりよ、あいつ。悔しいけど彼の言い分は間違ってはいないからね。反論できないのが辛いな。本当にすみません。私が剣を抜かなかったら。それは関係ないってば。まったく、ことあるごとに私たちを目の敵にして。まあ悪気はないからどうか多めに見てやってくれ。不器用なやつでね。あんな言い方しかできないのさ。それにどうやら今回の件、奴が追っている事件と関係があるかもしれなくてね。So, according to John, Krosner was pursuing someone. Eh? アガットさんが追っている事件？詳しいことは話せないが、犯人探しは奴に任せてほしい。僕の方からもお願いするよ。そんな。そうですか。ではこれまでの捜査状況を報告しておきます。ああ、よろしくお願いするよ。うん、よく調べてくれたみたいだね。でもさっき言った通り、今度の件にはいろいろと事情があるんだ。申し訳ないが、この報告で捜査は終了とさせてもらうよ。でも院長先生とあの子たちのために何かしたいと思ってたのに、こんなのって。エステル。エステルさん、ジャンさん、遊撃士の方々というのは民間の行事にも協力していただけるんですよね。ああ、内容にもよるけど、王立学園の学園祭なんか大勢のお客さんが来るから、うちが警備を担当してるしね。でしたらエステルさん、ヨシアさん、その延長で私たちのお芝居を手伝っていただけないでしょうか。Chloe wants us to help with the campus festival play. それってどういうこと？毎年学園祭の最後には講堂でお芝居があるんです。Every year when the festival ends, there is a play that is held in the auditorium. あの子たちもとても楽しみにしてくれているんですけど、とても重要な2つの役が今になっても決まらなくて。Seems like there are two major roles that are not filled conveniently. もしかして。その役を僕たちが？はい。このままだと今年の劇は中止になるかもしれません。楽しみにしてくれているあの子たちに申し訳なくて、そこで昨夜学園の生徒会長にお二人のことを話したんです。Chloe apparently mentioned us to the student council last night. そしたらすごく乗り気になって連れてくるように言われて、あまり多くはありませんが運営予算から謝礼も出るそうです。どうして私たちなの？自慢じゃないけどお芝居なんてやったことないよ。片方の女の子が演じる役が武術に通じている必要があって、エステルさんだったらうまくこなせると思うんです。なるほど。武術だったら結構自信はあるかも。確かにぴったりだね。それでもう一つの役は？それは私の口から言うのは。One role is related to combat and is for Estelle, and the other one Chloe does not want to talk about. 言うのは？恥ずかしいです。Because it's embarrassing. Okay. それってどういう意味？ Oh no.
What is going to be happening to Yoshua? もうよしあってば、しつこく聞くと嫌われるわよ。お祭りにも参加できるし、あの子たちも喜んでくれる。しかもお仕事としてなら一石三鳥ってやつじゃない。こりゃやるっきゃないよね。ちょっと待ってよ。ジャンさん、こういうのもありなんですか？もちろんありさ。Oh boy. 民間への協力、地域への貢献、もろもろ含めて立派な仕事だよ。アガットが来たおかげでそれなりに余裕もできたし、よかったら行ってくるといい。やったね。はあ、なんだか嫌な予感がするけど、あの子たちのためなら頑張らせてもらうしかないか。ただ他に用事があるんだったら、王立学園に向かう劇の手伝いをするとなったら他のことをしている暇はなさそうだし。Fair point. なるほど、確かにそうかも。ねえクローゼさん、ちょっと寄り道することになるかもしれないけどいいかな？あ、はい。私のことは気にしないでください。ちなみに王立学園の場所ですけど、メーベ街道に出て最初の三叉路を東に向かった林道の先にあります。うん、わかったわ。それじゃレッツゴー。 Okay. 民間への協力、地域への学園祭の劇に出てほしいって依頼は、それじゃあ報告を今のところ報告で何か依頼を達成し。 Oh boy, that's a lot of things. Okay, maintenance at the lighthouse. Pirate treasure along the Gold Seaside Way. Oh, this probably is going to be related to the map that we found. Escort to Crone Trail. Oh, the Obel relic from Mayor's residence was stolen. And seems like there is some annoying traveler at Airleton. I swear, if it's Olivier, I'm going to crash out. If it's Olivier, I'm going to crash out. ジャンとの話、学園祭の警備当日はよろしく。Seems like Kana is going to be working as security at the festival. What did I get? Let's see. Strike. Critical. Okay. That could be useful. Oh. What do we even go with first? Doing guild requests.
The escort and maintenance are on the way. I'll go do the air Latin first. I still am kind of... I still find it funny, the fact that I am 6 levels... No, not 6. 6? 7? 7 levels above the Chloe's level. That is honestly funny. Hmm. よく聞こえないな。Air Latin checkpoint indoors doing the traveler handling request. Wait, this is waterfall. Oh no, is it Dunan? まったくどうなっちゃうのかしら。王国軍も結局は偉い人に弱いってことか。あの人たち何やってんだろう。見たところ一般の旅行者みたいだけど、それより何？守備隊の人たちが一人もいない方が気になるね。あ、そういえば何か事件かな。さあ、わからない。とにかく守備隊の人を見つけて事情を聞いた方が良さそうだね。うん、そうね。Oh, it is. It is. それで、閣下のお気持ちに変化は？ Rooftop. Philip is talking to CW Han. 閣下は一度言い出したらてこでも動かないお方。何とかしてお気持ちを変えぬ限りここにお泊まりになると思います。そうか。それでは遊撃士が来るまで手の打ちようがないな。はい。では私はこれで。あれ？今の人どっかで。おう、君たちはもしや遊撃士ではないか。よく来てくれた。私は守備隊隊長のハーンだ。はじめまして。準遊撃士のエステルよ。同じくヨシュアです。掲示板には迷惑な旅行者がいると出ていたようですが。ああ、そうなんだ。実はたちの悪い旅行者がいてな。その人物の対処に困ってるんだよ。よかったら君たちの力を貸しても。いいわよ。ありがとう。助かるよ。よし、それでは詳しいことは下で話すとしよう。状況に進展はなさそうだな。あそこにいる人たちは何か関係があるの？彼らは今回の事件に巻き込まれた被害者だよ。問題の旅行者は今は食堂の中にいる。According to the CW
According to Han, the traveler in question is in the dining hall. 食堂？なあ、なんとか説得しようと思ってね。部下たちに頑張ってもらっているところだ。説得ってね、その問題の旅行者って一体どんな人なの？実はな。おい、君はここの責任者だろう。早く何とかしたまえ。あんな応募を許していいのか。王国軍は市民の味方なんでしょ。だったらどうにかしなさいよ。ちょっと皆さん。皆さん落ち着いて。落ち着いていられるか。わかりましたから、少し離れて。よしは大丈夫？ここはいいから、とにかくエステルたちは食堂の様子を見てきて。わかった。Joshua and Han are being pushed back by the annoyed crowd. よし、行こう。ここは僕たちエステルたちは。だからさ、宿泊所や食堂を貸し切りにしちまったら他の客に迷惑がかかるだろ。Seems like Dunan has reserved the entire dining hall and the rooms. どうしてその辺のことがわかんねえのかな。閣下、こちらの方もこう申しておりますことですし、やはり予定通りルーアンにお戻りになられたらいかがですか。黙れフィリップ。私はここが気に入ったのだ。Ah, boy. Philip is struggling to deal with Dunan shenanigans. 何しろエアレッテンの滝を間近に望むことができるからな。だからさ。誰かと思えばわがまま公爵じゃない。おっと、遊撃士さんじゃないか。遅かったな。待ってたぜ。タチの悪い旅行者ってひょっとしてあれのこと？他に誰がいるってんだよ。はあ、納得。道理でさっき隊長さんと話してた人に見覚えがあったわけね。あの公爵さん、ここに泊まると言い出してな、食堂と宿泊所を貸し切りにしろって言い張るんだよ。ほんと底なしのわがままね。まったく困ったお方ですね。王族が泊まるからって一般の旅行者を野宿させるわけにいかないだろう。というわけで正義の味方にご登場願ったのさ。なんとかあの公爵さんをルーアンに帰るよう説得してくれよ。私が？交渉ごとも遊撃士の仕事の一つだろ。あいにく俺たち兵士は剣と銃の訓練しか受けてないんでね。私だって交渉の訓練なんて受けてないわよ。そりゃ少しはコツみたいなものを教わったことはあるけど、そういうのってヨシアに任せてたし。でもエステルさん、このまま放っておくわけにも。なあ、頼むよ。もう仕方ないわね。はあ、ここはやるしかないか。おう、そう言ってくれると信じてたぜ。はっきり言っとくけど全然自信ないんだからね。期待しないでよ。エステルさんなら大丈夫ですよ。ありがとう。よし、ダメ元で精一杯頑張ってみるわ。
おや、あなたはこの間の。お久しぶり。相変わらず大変そうね。フィリップ、誰と喋っておる？とにかく最初が肝心ね。閣下、お迎えに参りました。迎えだと？そんなものを命じた覚えはないぞ。大体どこから迎えに来たのだ？市長邸からです。お迎えに上がるようにと市長に依頼されたんです。ほう、そうか。それは殊勝な心がけだな。だが今夜はルーアンには戻らぬぞ。このエアレッテンに泊まると決めたのだ。ここが肝心ね。その気がなくなるようにうまく誘導しなきゃ。こんな粗末なところに泊まるんですか？見たところ次期国王陛下にふさわしい場所とはとても思えないんですけど。これこれ、分かりきったことを申すでない。もとよりこの私にふさわしいところだとは思っておらん。ただたまには庶民の暮らしを真似てみるのも一興と思ってな。それならいいんですけど、でもこんなとこじゃ豪勢な料理なんて期待できないし、それにはっきり言って不衛生ですよ。そうか？言われてみれば何やら薄汚いような。やはりこのような場所に泊まるわけにはいかぬか。よし、ここでもう一押し。閣下の足元に。私の足元がどうした？でっかいゴキブリ。はい。虫けらはどこじゃ？どこにおるというのだ？早く殺してたもれ！やっぱり庶民の食堂は不衛生ですね。もうあちこちに魔獣みたいなやつが。ダメだ！フィリップ、帰るぞ！はい、それがよろしいかと。ありがとうございました。お安いご用よ。でね、そこでジョーちゃんがとどめの一言を言ったんですよ。Still with the golden tongue convinced Dunan to leave. やつの足元にでかいゴキブリがいるってね。The golden tongue and the ward of roaches. それを聞いた時の野郎の顔といったらもういやー、久々に胸がスッとしたね。そういうことか。手荒な手段に訴えたのではないかと心配していたが、キーンツの話を聞く限りうまく対処してくれたようだね。店の悪口を言われた時はさすがにカチンときたがな。ごめんね、公爵を動揺させるためにちょっと嘘ついたんだ。でも意外だよ、エステルにそんな駆け引きができるなんてね。私だってやるときはやるってことよ。まあ本当のとこヨシアになったつもりでやってみたんだけど。そうだったんですか？じゃないとあんなさらっと嘘つけないわよ。Oh, but Yoshua is catching strays. まあ嘘にもいろいろあるからな。皆を助けるためだったんだ。エイドスも許してくれるはずさ。今日は世話になったな。これからも任務に励んでくれたまえ。それじゃあね。では失礼します。
Request complete. Everyone is like, what the hell is he doing in royalty? Actually, let's check the tower. We have the precedent of Alba being in the towers randomly, so I would not be surprised. No? He doesn't seem to be here. Of course, that's probably for now, since we do have the precedent. Goddamn sneeze. Seems like Far East stuff has been popular lately. Mayor's residence. Apparently Rently an Erebonian imperial ambassador visited the mayor
recently.もうすでに実はこの屋敷だが、事件はあくまで当家の問題だ。だからもし捜査Okay.参ったな。Stolen Orbital Relic Quest. まさかサフィールの灯火が盗まれるなんてな。しかもよりによってこんな時に。いやあ、君たちか。来てくれるのを待っていたよ。おや、なんだ、クローゼ君も一緒だったのか。はい、ご一緒させていただいています。早速ですが、掲示板を見ましたよ。今はどんな状況ですか？ご覧の通りさ。この台座の上に食台が飾られていたんだ。Okay. あらら、本当に影も形もないわね。そういうわけだから至急捜査をお願いしたいんだが、どうだろう。よろしくお願いします。こちらこそ。では早速状況を説明しよう。今回盗み出されたのはサフィールの灯火という食台だ。Okay. 動力革命直後に作られたオーブメント芸術の一品でね、このダルモア家の家宝でもある。もし売りに出されたら数百万ミラの値がつくだろうと言われるほどの名品さ。According to Gilbert, the stolen candelabrum is worth hundreds of thousands of mira. 数百万ミラ。なるほど。そこらのコソ泥の犯行ではないということですね。なんでよ。それだけ高価なものだと安全に売りさばくのには特別なルートが必要になるんだ。だから今回の犯人はそういうコネを持っている人物だってことになる。そっか、盗んでもミラにできないんじゃ普通は手は出さないわよね。いや、それがどうも今回の犯行はミラだけが目的じゃないみたいなんだ。どういうことですか？このカードを見たまえ。今ここに救うのは獣よりも獣らしい獣ら。青き光は闇の中で失われた魂を称え続ける。取り残された輝きを救い出す私は解放者なのだ。ああ、求めるものよ。エイドスのごとくマナコには真実だけを迎え入れよ。What the hell? この人里にそびえ立つ三つ目の巨人のもとへ向かうのだ。さすれば求めるものよ。汝はやがて青き光に至らん。回答 B。 Why does this guy sound like Olivier in terms of phrasing? Like, why? Seems like the culprit is Phantom Thief B, and his poetry reminds me of Olivier. Look to the three-eyed giant which towers over this settlement. Do so and the blue light will be revealed or something.
これは空になった台座の上に残されていたものだよ。書かれている内容から見て犯人の残していったものに間違いないだろう。つまり犯行声明ってこと？多分そういうことだろう。なるほど。ミラ目当てならこんな余計なことしないわよね。この文章は何を意味しているのでしょう。詩のようにも聞こえましたけど。青き光は闇の中で。青き光というのは盗まれた食台のことを言ってるのかな。ああ、そう考えていいだろう。あの食台は市民たちが町の発展に尽くした先代に送ったものだと言わ、魂を称え続けるというくだりから考えてもぴったりだろう。へえ、なるほどね。じゃあさ、最後の部分はどうなの？なんかまるで私たちに向けて言ってるような感じだったんだけど。この人里にそびえ立つ三つ目の巨人のもとへ向かえだね。確かにどこかに行くように僕たちに指示してるみたいだ。ってことは当然場所を意味してるわけよね。この人里というのはルアンのことでしょうから、この町のどこかに三つ目の巨人がいる。でも巨人なんてま、手がかりには違いないか。はあ、どうやらもう僕の出る幕はないようだね。それではそろそろ失礼させてもらうよ。後の捜査は君たちにお任せする。それじゃあまずは屋敷の中を徹底的に調べないと。いや、その必要はないよ。どうして？すでに屋敷の中は家のものを使って調べ尽くしてやる。だから君たちには外区の方の捜査をお願いしたい。でもカードという明確な手がかりがあるんだ。一刻も早くそちらの捜査を進めてほしい。食材を取り戻すことが一番の目的なんだからね。そうですか。そういうご意向でしたら僕たちはそれに従うまでです。まあ依頼者がそう言うならしょうがないわね。プロのやり方に口出しする気はないんだが、君たちのご理解に感謝するよ。さてそれではあとは頼んだよ。僕は2階にいるから何かあったら来てくれたまえ。OK。まずはカードの言葉を手がかりに調査を始めるしかないか。ルアンのどこかに。じっとしてて、早速行きましょう。Three-eyed giant。Since it's a giant, you would expect that it's big. Towers.う。どうしたの？あれカードじゃない？確認してみよう。間違いないね。市長邸で見せてもらったのと同じカードが貼り付けてある。Found the next card at the North Block Monument thing. そうか。三つ目っていうのはこのことだったのか。ああ、なるほど。言われてみれば三つ目かも。で、カードには何て書いてあるの？見てみよう。ああ、求めるものよ。エイドスのごとくマナコに真実だけを迎え入れるものよ。赤と黒とが繰り広げる果てなき演武へと向かうのだ。さすれば求めるものよ。汝はやがて青き光に至らん。怪盗 B。怪盗 B。
Endless walls, red and black. Wait, red and black. メモするところはもう決まってるわよね。赤と黒とが赤と黒、やはりこれもルアンの中のどこかなのでしょうか。多分そうだと思う。犯人は謎々を楽しみたいみたいだから、自分からルールを破るようなことはしないだろうね。まったくふざけたやつよね。とにかく次を探しに行きましょう。Red and black, endless walls. Red and black. The first thing that comes to my mind is the casino. I'll be honest.赤と黒の演舞か。ルーレット以外考えられないわよね。間違いなさそうだね。じゃあ調べてみよう。おや、お客様。何かお探し物ですかな。Roulette at the casino. すみません、すぐ済みますから。やっぱりあったよ。横にカードが貼り付けてある。それで次はどのようなメッセージなのでしょう。あ、見てみよう。ああ、求めるものよ。エイドスのごとくマナコに真実だけを迎え入れるものよ。丘の港で身を休める一つ目の獅子のもとへと向かうのだ。さすれば求めるものよ。汝はやがて青き光に至らん。怪盗 B。 怪盗 B。 よし、メモしたわよ。大事な部分は陸の港と一つ目の獅子ってとこね。今度は一つ目ですか。これまでと同じようにきっとその場所に行けばわかると思うよ。とにかく行動あるのみね。お騒がせしました。I think I know where this is. If we have the precedent of this thing being the three-eyed thing, then one-eyed thing might not be anything literal. And also land harbor. Land harbor. Harbor is where ships are stored, and the only place that at this point would make sense is if I had to guess, it's here. No. Wait, there was a literal lion thing in the mayor's residence as well, I think. Oh wait, that's not a lion. That's a horse. Not here. Land harbor. Wait, land harbor. Yo, ちょっとグランセルに用事ができちまってな。搭乗チケットのキャンセル待ちをしてるところなんだ。すぐにルーアンへ戻ってくるつもりなんだがな。Seem unrelated. Nile is going to Gransel for something quickly.
he might return to Ruan soon anyway. You good, sir? Land harbor. One-eyed lion, land harbor. You'd think it would be this thing. Okay, I'm starting to feel stupid. One-eyed lion, land harbor. O'Neill. Bonian Empire used to be much smaller, but after repeated attacks, nations and people merged into one nation. But the imperial family have absolute control internally. I'll be honest, I feel stupid.アガットの仕方ねえ。
マジで殺されるか。あの人、こりゃ人。Rest at the land harbor and look to the one-eyed lion. I am outright feeling stupid. One-eyed lion. あれれ、君たちはこの間の。お久しぶりです。ああ、ジミー、この前は。で、なんでこんな場所で待ちだってそれにいつまでいてもミラを取られない遊撃士に依頼を出すだけでも。じゃあ早速掲示板には実はね、なんとその地図は大海賊シルマーの残した宝の地図だったんだ。って驚いてみたけど、その大海賊なんとかってシルマーを知らないっていうのかい。信じられないよ。それでもルーワン市民かい。人を勝手にルーアン市民にしないでよ。シルマーというのは確か100年ほど前にルーアン周辺を根城にしていた海賊ですよね。そうだよ、さすが王立学園。へえ、クローゼ。もうエステル聞きかじって覚えていた。君たちに依頼したいの、まずは地図に。この前ほらメーベ街道のその宝の地図。それでこの間。そういうくぼ地を見っけて、さあこれか。まあだからこれってどう。そうだ。じゃあちょっと整理してみますけど、くぼ地から見て南東。ルーアンの方。そういえばこの前浜辺で面白いものを見つけたわよね。なんだって。何を見つけたんだい。確か流れ着いた樽があって、そこで探検と海図の切れ端を見つけたよね。そういえばあの海図。海図だって。おお、それは大発見。早く見せてくれ。そんなに焦んないでよ。これこそ海賊シルマーの宝の地図に。ちょっとお兄さん、あなたついさっきまでその宝の地図を持ってるって言ってたじゃない。いや、あれはきっと宝の地図の地図なんだ。財宝の隠し場所を示した地図の、その隠し場所を示す地図なんだよ。ややこしいですね。でもその海図、樽の中から見つけたんですけど。まあその辺はいいことにしようよ。
あそこに海図があったのはどう考えても偶然だけど、古地図のバツ印と同じ場所にあったみたいなんだし。そうですね。まあ本人も喜んでるし、ここはそうしておきますか。あとそうだねえジミーさん、一緒に見つけた探検はどうする？ああ、それは君たちに進呈するよ。俺のミラが少なくて申し訳なく思ってたしな。どうぞ好きに使ってくれたまえ。うん。いやー、本当に素晴らしい。この海図はきっとすごい発見だ。これからまた忙しくなりそうだよ。よーし、早く解読してオニールじいさんをびっくりさせてやるぞ。オニールじいさん？じゃあな、助かったぜ。オニールさんってなるほど、そういうことだったんですね。オニールさんって雑貨店を営んでいるおじいさんなんですけど、ちょっと困ったところがあって、どんな話でもとにかく大きく膨らましてしまうんです。ああ、いるそういう人。じゃあジミーさんはそのおじいさんの大風呂敷を真に受けちゃってるってこと？はい、どうやらそうみたいです。はあ、純粋すぎるってのも困りものよね。あ、でももしそうだとすると、そんなおじいさんの話からあの海図が見つかったわけか。うん、そういうことになるね。ちょっと不思議なお話ですよね。信じていれば報われるってことかな。正直ジミーさんの場合はちょっと信じすぎだと思うけど、まあ全力で夢を追うのも一つの生き方なんじゃないかな。Okay, I guess I completed that randomly. I wasn't planning on completing that randomly right now, but sure. One-eyed lion. The longer I think about this, the more stupid I feel. Land harbor. Land harbor. Harbor is where you have ships. A land harbor would probably mean some kind of a people collection spot where people get together. So that would bring the locations to the inn, the hotel, the bar, and that's basically it. And there's a landing, no, not landing, a one-eyed lion. I still think it has to be in South Block. I really feel stupid.
Maybe Gilbert has some ideas. Maybe. やあカードのなしっかりか今ここに救うのは獣この人里それでは引き続き That is not helpful. Rest at the land harbor. It has to be the... It's either the bar or the hotel. One-eyed lion. I feel very stupid right now. Rest at the land harbor. Sweet hell, can I... Land harbor. Fucking what? I feel very stupid. Let's think about this. The first one was outdoors, the second one was indoors. Land harbor. One-eyed lion. I mean, surely it isn't at the lighthouse. Surely it isn't. That would be too far out of the scope. Surely it isn't. Yeah, that just doesn't make sense, yeah. Should I actually double check? No, it doesn't. It does not make sense.
That would be too far. The more I think about this, the less my brain works on this end. Like, what do you want me to check at this point?おっと、どうだ。そうかい。ならちょいと急ぎの仕事だからな。One-eyed lion. I still think it has to be the crane. It should not be outside of the town. Land harbor. I mean, this also fits the... It fits the thing, but I don't see anything that could be a one-eyed lion.
Oh, I also froze the timer. Nice. God damn it. Where is this thing? No. Well, it's fine. I'll just run with the timer like that. I swear, if I look up the thing, I'm going to be very angry at myself because of how stupid it's probably going to be. Rest at Lance Harbor. Lance Harbor. I'm actually starting to get slightly angry. What have I not checked at this point? It's most likely not any of the civilian houses. I give up. I give up. I give up. I just give up. Trails in the Sky, FC, Ruan, Phantom Thief, B. Okay, found that. The random walkthrough I found says that it's in the landing port.
Which I guess that does make sense, but wait. It said warehouses. Oh, there's... Oh... I did not notice this thing even existing. Oh, sweet mother of a... なるほど。一つ目の獅子か。言われてみれば、獅子に見えないこともないかな。ここはまさに陸の港だしね。絶対間違いないわよ。Oh, It's not that I feel stupid, that The location is so そうだね。じゃあ、 obnoxious. よし、早速。ああ、求めるものよ。エイドスのごとく、マナコに真実だけを迎え入れるものよ。羽橋の向こう、鋼鉄の鶴のそばで安らう樽たちのもとへ向かうのだ。相変わらずの内容ね。羽橋の向こうってことは、いつまでそれまで頑張っ。エステル、君が励まされてどうするのさ。ちょっと疲れてきただけよ。ほら、気合い入れ直していくわよ。まったく。おかしいわね。鋼鉄の鶴っていうのはこのクレーンに間違いないと思うけど。肝心の樽が見当たりませんね。まったく、どういうことなのよ。お兄さん。おう、なんだ。この辺りで樽を見なかった？樽だ？そんなもんいちいち覚えてねえよ。どの倉庫の中も樽だらけだぜ。まあそうよね。倉庫？どうしました？ちょっとね。ねえ、この前倉庫の鍵を見つけたじゃない？ハーグさんっていう人の依頼だったよね。あの人が言ってなかった？クレーンの周りの樽を倉庫に移したって。そうか、ここにあった樽は倉庫に移動されちゃったのか。きっとそれだよ。冴えてるね、エステル。よし、そこで。こんにちは、ハーグさん。ちょっと聞きたいことがあるんだ。俺っちにか？なんだい？鍵をなくした時の仕事についてお聞きしたい。クレーンの周りの樽を倉庫に移動した、そうおっしゃってましたよね。おお、そうだぜ。クレーンの前に邪魔な樽があったからな。それを倉庫に入れちまったんだ。で、その後鍵を落としちまったわけだ。すみませんが、倉庫の中に入らせてもらえないでしょうか。中にある樽を調べさせてほしいんです。使用中の倉庫は出入りの管理がうるさいんだよ。何しろ商品を預かってる場所だからな。そう簡単に部外者を入れるわけにはいかねえんだ。あらら、それは困ったわね。でもあんたらには世話になったからな。俺が何とかしてやるぜ。要は樽を調べられりゃいいんだよな。ええ、そういうことですね。なら俺がそれを倉庫の外まで運んできてやるよ。それなら中に入らずに樽を調べられるだろ。 Okay, that's fair. そっか。すみません、助かります。これぐらいお安いご用さ。よし、それじゃあついてきな。よし、開いたぜ。そんじゃちょっくらここで待っててくれよな。あれ、ポルトス主任、こんなとこでどうしたんですか？少し気になることがあってな。合鍵を使って入ったんだよ。え？合鍵？そんなもんありましたっけ？ところでそちらの方々は？
あ、遊撃士協会の人たちですよ。何でも事件の捜査で中にある樽を調べたいそうで。そういうことか。しかし保管中の倉庫は部外者の立ち入りは禁止だぞ。ええ、だから俺がその樽を取りに行くんです。外まで運んでくれば問題はないでしょ。ああ、それなら問題ないよ。捜査に協力してあげてくれ。それにしてもこんなところまで来るとは。まだお若いのに皆さんは優秀な遊撃士のようだ。それほどでも。わからないことがあったら何でもハーグに聞いてくれよ。それでは私は失礼するよ。あ、お疲れ様です。よしと、それじゃ樽を持ってくるとするか。 The fact that he was inside when it was opened was weird. 待たせたな。ご要望の樽を持ってきたぜ。うわー、ずいぶん大きいわね。よく一人で持ってこられたわね。へへ、港の男をなめないでくれよな。エステル、あのカードがあったよ。本当？申し訳ない。樽が運ばれてしまったのは私のミスです。しかしよく倉庫の鍵を見つけてここまでたどり着きましたね。君たちなら真実を暴いてくれそうだ。ご褒美に探し物をお返ししますよ。この樽の中を調べてみてください。君たちがいればどのみちこの食材も正しい主のもとに戻るのでしょうしね。気味が悪いわね。まるで私たちのことをすぐ近くで見てたみたい。Oh, it was that guy. 本当ですね。あれ、このカードまだインクが乾いてない。Yep, it was that guy. おい君たち、ここで何をしている？ Yep, his voice is different. B just escaped under our noses by using a disguise. ポルトッシュに？さっきはいいって言ったじゃないですか。何の話だ？しまった、やられたか。まさかさっきここにいたポルトスさんって。偽物だったみたいだね。犯人が変装してカードの内容を書き換えてたのかも。そんな。それじゃ早く追いかけないと。エステルさん。行っちゃったか。ヨシアさん、いいんですか？残念だけどもう手遅れだと思う。偽物を見逃した時点で僕たちの負けさ。多分エステルは犯人の姿を見ることもできないよ。そうですか。それより食材が無事かどうか、それを確かめておこう。依頼主の希望も犯人逮捕より食材の奪還だからね。そうですね。この樽に入ってるって書いてありましたよね。それが本当であることを祈るよ。早く戻ってきてくれるといいんだけど。というわけです。食材はこの通り無傷で取り戻せましたが、残念ながら犯人につながる手がかりは怪盗 B という事象以外は。もっと早く偽物だって気づいてればな。慌てて追いかけた時にはもう影も形もなかったし。いやいや、君たちは立派に職務を果たしてくれたよ。こうして見事にサフィールの灯火を取り戻してくれたんだからな。市長のおっしゃる通りです。君たちは十分によくやってくれましたよ。お言葉は嬉しいのですが、でも僕たちが犯人を取り逃がしたことは事実です。あんなふざけたやつが野放しになってるなんて。できれば許可をいただいてもう少し捜査を進めたいんです。屋敷を調べ直して手がかりを見つけるところから。いや、それには及ばないよ。第一、
私の依頼は犯人の逮捕ではなかったろう。食材は戻ってきたんだ。ですがヨシュア君、正義へと向かう君の情熱はよくわかる。しかし今度の事件はあくまで私個人に対する犯罪に過ぎない。そんな些細なことにこれ以上君たちの手を煩わせたくないのだよ。今この瞬間も遊撃士の助けを待っている人がきっとどこかにいるはずだ。私のことより困っている人々のことを第一に考えてあげてほしいのだよ。市長。わかりました。ではこれで捜査を終了します。まあしょうがないか。ご苦労だったね。報酬は全額支払わせてもらうよ。さてと、それでは私は失礼させていただくよ。今後とも君たちの活躍を願っているよ。ありがとう。では僕たちもこれで失礼します。一応解決ってことだけど、なんかすっきりしない終わり方ね。そうですね。あ、よしあったらまた一人で何か考えてるわね。ちょっと犯人は何のために食材を盗んだんだろうってね。あ、そうよ。結局それが分かってないじゃない。最後のカードの内容も意味深げでしたよね。エステルさんたちに何かを期待しているような、そんな風な内容でしたし。なんだかすごく気になってきたね。やっぱり調査を続けようよ。だいたい犯人がどこから忍び込んだのかも分かってないのよ。もう今夜あたりこっそり入って屋敷を調べちゃおうよ。それじゃ僕たちが泥棒みたいなもんじゃない。でも納得いかないわよ。仕方ないよ。依頼主が望んでないんだから、ここは我慢だね。それじゃあ行こう。市長さんの言ってた通り、やらなきゃいけないことはたくさんあるんだから。よしっと。それじゃあ気持ちを切り替えていきますか。そうしましょう。Request complete. That leaves me with the escort and the maintenance one.お疲れ様。何か依頼を達成したら。Map request done because we already had the map. In fact, let me just quickly. This one. No, not this one. This one. Shirmer lore. Apparently a pirate that was famous in the Ruan region? Question mark. Can probably get some more lore on that end from the O'Neill guy. Or wait, I think he was at the casino as well. Yeah, he was at the casino. I think I'm going to end the stream after we're done with the quests. Okay, sure, whatever.
ああ、用事は整備用カバンの仕事だが。よっしゃ、それじゃあ早速ブツを受け取ってもらおうか。ブツ？重いからな、気をつけろよ。結構でかいだろ。交換用のオーブメント部品から工具一式まで必要なものが全部入ってるからな。バレンヌ灯台まで運べばいいのよね。ああ、そうだが必ず灯台森のフォクトじいさんに直接手渡してくれよ。かなり高価なものだからな。いや、それにしてもジャンのやつから聞いてはいたが、正直これほどとは思わなかったぜ。何が？あんたたちのことさ。生きがいいとは聞いてたが、こんなに若いとはな。生きが？でもな、ここまで若いとさすがに少々心配だな。I'll just restart the timer here. ちょっと若いからって甘く見ないでよね。ああ、いや違うんだ。そういう意味じゃなくて、フォクトじいさんがどう思うかなってことなんだ。なんだ。確かにいろいろと大変だったわよ。まあお世話になったってこと。その口ぶりだったら大丈夫だな。言いたいことは分かってるみたいだ。ただじいさんの気持ちも分かってやってくれよ。灯台森は孤独な仕事でな。偏屈になっちまうのも無理はないんだ。航行する船にとって灯台は命綱のようなものですから、灯台森というお仕事はとても責任のある役目なんです。そっか、大変な仕事なんだね。じいさんが漁師をしてた頃はよくラバンタルで飲んでたな。でも今は灯台暮らしだから、あそこの名物カクテルもめったに飲めないってもんよ。まったく大変な話さ。おっと、さすがにおしゃべりが過ぎたな。ま、そういうわけだ。それじゃあもう行く？いや、もうないぜ。じゃあな、Well, time to yoink to the thing, I guess. Lighthouse maintenance request. Arrived at the lighthouse. Maido! お久しぶり。今日はまた別な仕事なんだ。遊撃士協会からの依頼で整備用カバンをお届けに来ました。はい、どうぞ。あ、重いから気をつけて。確かに受け取ったぞい。こんな遠くまで。ほんにご苦労じゃったな。大したことないわ。それより町の人たちもおじいさんのこと心配してたよ。仕事は大変だろうけど体に気をつけて頑張ってね。ありがたい言葉じゃ。気配りの精神が少しは分かってきたかの？どうだろう。やっぱり私はちょっと苦手かも。いや、ちょっとはマシになったと思うぞい。まあもちろんまだまだではあるがな。さてと、今日はほんにご苦労じゃった。わしはそろそろ仕事に戻るぞい。
それじゃあ元気でね、おじ。失礼します。Deliver the thing. Request complete. And now I need to get the final thing out. After which I'm going to be ending stream because I'm getting really tired, since technically I'm basically going for the same duration I usually stream trails, but my wrist is not having fun after Gungeon. It's not too bad, but I can feel it, which is less ideal than I would like it to be. Amelia. Where did I... let's see. Amelia. Oh. That's at the Manoria house, it seems. So I guess I walked back too far. I have to say that in the small windows in the bottom left, I barely can tell the difference between Chloe and Joshua. I can barely tell the difference. In fact, even these sprites basically look the same. That's interesting, I'll say that much. Ah, 皆さんは遊撃士協会の方ですか？うん、そうだけど、ひょっとしてあなたアメリアさん？Escort job. Found Amelia at not Revenue Village, Manoria Village. あ、そうです。お待ちしてました。早速ご依頼の件ですけど、護衛ということでしたよね。ええ、そうなんです。おじの護衛をお願いしたいんです。クローネ山道に行くそうなので。クローネ山道ね。She wants us to protect her uncle while he's going through the Krone Trail. あ、そっか。ボスまで行くのね。いえ、そうじゃなくて、クローネ山道に行きたいそうなんです。どうして？クローネ山道に何しに行くわけ？珍しい山菜を探すとかそんなこと言ってましたけど。Seems like he wants to look for rare plants. ごめんなさい。私もおじの言うことってよくわからないの。
そうですか。それならご本人から聞いた方が早いですね。ええ、そうですね。ちょっとお待ちください。すぐに呼んできますから。掲示板を見た時は簡単そうに思えたんだけど、なんか雲行きが怪しくなってきたわね。クローネ山道はとても危険な場所ですよね。そんなところにわざわざ出向くなんて。そうだね。とにかく本人に事情を聞いてみないと。あ、来たみたいよ。あれ、おじさんは？それがもう出発してしまったみたいなんです。Bruh. Apparently he already went to the trail. 出発したってクローネ山道にですか？ええ、多分そうです。皆さんが来るまで待つようにあれほど言っておいたのに。もうおじさんたらどうしてこう勝手なのかしら。心配よね。クローネ山道に一人っきりだなんて。特に暗くなると危ないからね。なんとか日没前に帰ってきてくれるといいんだけど。ごめんなさいね。わざわざ来てもらったのに無駄足にしちゃって。気にしないで。本当にごめんなさい。おじが帰ってきたらきちんと言っておきますから。Well, time to hunt him down, I guess. It's not like anything here can actually hurt me. Oh, oi! Arrived at the Crown Trail. Found Orvid. 助けてくれ。よっしゃ、行くわよ。せい。これで終わりだ。Simple. まだ負けられないんだ。なんとか間に合いましたね。ほんとギリギリだったわね。He was being attacked, no, chased by monsters. Saved him. お怪我はありませんか？大丈夫だ。君たちのおかげでかすり傷一つ。はて、どっかで見た顔だな。あれ、そういえば。おお、なんだ。お前はロレントの田舎娘ではないか。ゲゲ、あんたはキノコを探してた悪徳商人。エステル、さすがに失礼すぎるよ。相変わらず最低限の礼儀もわきまえておらんようだな。まったくこれだから田舎育ちは。
うっさいわね。ゲテモノ食材マニアのくせに。どうせ今だって変な食べ物を探してたんでしょう。ふん、今日はもう貴重な山菜を収穫した後だ。この山菜はな、あのホタルタケよりもさらに個性的な食材なんだぞ。今度こそ商談もうまくいくだろう。あれれ、今度こそってことは、あのホタルタケってやつはやっぱり売れ。うるさい。たまたま需要がなかっただけの話だ。ねえエステルさん、山菜と聞いて何か思い出しませんか？あ、そういえばマノリア村であったアメリアさんだね。アメリアだと？アメリアというのはわしの姪だが。Oh. He's Amelia's uncle. ってことは、この人がアメリアさんのおじさん？どうもそうみたいだね。あいつがどうかしたのか？実はアメリアさんからあなたを護衛してほしいという依頼があったんですが、僕たちがマノリアに来た時にはもうあなたは出発した後だったんです。そうだったな。確かにアメリアには悪いことをした。だが仕方がなかったのだよ。次の商談までに目玉商品を用意する必要が。でもそのせいで危うく魔獣の餌食になるとこだったんじゃない。それじゃあ商談も何もないと思うんだけど。帰ったらちゃんとアメリアさんに謝ってよね。きっとすごく心配してると思うわよ。分かったよ。次のグランセルでの商談が済んだらきちんと詫びに行くと約束しよう。ええ、僕もそうした方がいいと思います。それじゃあそろそろ行きましょう。町までお送りしますよ。おお、それはありがたい。ではお願いするよ。Well then, I mean, if I had Yoshua's S-Break ready, that would have been a single hit KO for everyone, but it's fine. I think I might end up grinding further when I get off stream. I feel like that's actually going to be happening. Escorted him back to Manoria Village. 今日はいろいろと世話になったな。どうだろう。この機会に以前のことは水に流してくれないだろうか。どうも君たちとは縁があるみたいだからな。できればこれからもいい仕事仲間であってほしいと思うのだが。Mutual nice. だそうだけど、エステルはどうなの？まあオービットさんがそう言うなら私は構わないわよ。若い成立だね。それではこれからもよろしくお願いします。そう言ってくれるとこちらも嬉しいよ。ではな、また次の仕事で会おう。Okay, let's go report that to the guild, and then we can end. I'm not going to explore... Well, explore. I'm not going to... I'm not going to interact with the NPCs while I'm doing this. Rather, while... Basically, off-stream I'm not going to be interacting with NPCs in case they yield some lore. Or maybe I will. I'll see if that makes it quicker. Since I will need to recap the notes anyway. お疲れ様。何か依頼。Okay, those are reported. In
now that I know that it's that I can actually reach higher levels even under these circumstances of EXP gain, I am tempted to see how far can I level. I'm really tempted. Well, doesn't seem like he's here, like Alba is here. Which is surprising, given that there is a precedent, but whatever. Whatever. Anyhow, whoever is going to be watching this now or later, thank you for watching. Hope you enjoyed the madness, I'll be honest, because the amount of grinding I did, the sheer level difference is just mental. But yeah, that's going to be it for this stream. Thank you for watching, hope you enjoyed, and see you in the next stream, which is going to be Trails as well. And hopefully we actually get some progress in. More progress in. Anyway, adios.